Sut James? Peint bach? Pam lai, dwi angen peint. Be sy'n bod? Mae Sara wedi penderfynu bod ni'n mynd i gael nadolig teuluol. Yn eich tŷ chi? Na, yn hi i chwaer hi, Anna. Rhywun arall i wneud y cinio. Braf iawn. Troelio diwrnod cyfan efo'r teulu i gyd, ddim mor braf. Pwy fydd yno i gyd? Fy chwaer yng nghyfraith hi, Anna, ie? Anna, a'i gŵr hi, Phil, dyn mwyaf diflas Cymru. O, diar. I plant nhw, sef Osian a Cadi. Mi fydd hwyl i gael efo'r plant a'i tegana, yr Xbox, y Wii. Maen nhw'n blant swnllyd a di-gwilydd. Fel Olwen, fy mam yng nghyfraith hi. Mi fydd hi'n hwyl ar ôl Sherry neu ddau. Na fydd. Gobeithio fydd Kelvin i gŵr hi yn edrych ar ôl i wraigo. Gyd i beint efo Kelvin. Gwell na hynny, gai whisky da efo Kelvin. Mi fydd Sara yn ein gyrru ni adren i char hi. Mae eich diwrnod nadolig chi yn mynd i fod yn lot o hwyl. Mae'r teulu yn siŵr o ddefetha nadolig ni. Rwan, peint arall.